Уӕйдӕр хорз зынаргъ телекӕсджытӕ, эфиры алӕвӕрд Кӕфхъуындар. Алӕвӕрд кӕсы архайджытӕ быцӕу кӕнынц кӕрӕдзимӕ, чи хуыздӕр равдисы ныхӕстӕ, дзырдтӕ ӕнӕжургӕйӕ. Хъазт арӕзт у ӕртӕ турӕй. Алкӕцы туры дӕр алкӕцы хъазӕгӕ командӕимӕ иумӕ ӕмбырд кӕны баллтӕ. Баллтӕ нымад цӕуынц командӕтӕн раст дзуаппытӕ куы дӕттой, уӕд. Рамбулдзӕнис командӕ, кӕцы хъазты кӕронмӕ ӕртымбыл кӕна иуыл фылдӕр баллтӕ. Ӕмӕ абон ам ӕмбӕлынц дыууӕ командӕйы, кӕцытӕ сӕхи нымайынц иннӕтӕй хуыздӕр, сыффӕды ныхӕстӕ зыдта ӕмӕ ӕмбисӕндтӕ ӕнӕжургӕйӕ равдисыны дӕсныйады. Ӕмӕ нӕ хайадисджытӕн ацы хъуыддагы ӕххуыс кӕнӕм мах, алӕвӕрд кӕфхъуындар амонджытӕ Карсанты Гурам ӕмӕ Уалеты Регинӕ. Регинӕ ныр цалынмӕ хъазтмӕ райдыдта, уӕдмӕ куы базонгӕ уаиккам командӕтимӕ. Тынг зӕрдиагӕй лӕууын уыссӕуыс мӕ Гурам, базонгӕ уӕм. Уӕдӕ фӕхонӕм нӕ фыццаг командӕйы Табуафси! Рахизут нӕ! Диссаджы рӕсугъд командӕ цур хӕстӕгдӕр балӕуут. Чи у уӕ капитан? Ӕз. Дӕ ном Табуафси зӕгъынӕй дӕ командӕйы ном куыд хуыйны ӕмӕ нӕ базонгӕ кӕн архайджытимӕ. Нӕ командӕ хуыйны Аппараттӕ. Ӕз дӕн Козаты Зӕринӕ ӕмӕ мӕ командӕ Дриаты Аннӕ, Дудайты Зӕринӕ ӕмӕ Козаты Катя. Иттӕг хорз! Аппараттӕ, аппараттӕ! Чызджытӕ мӕхӕдӕг дӕр кӕддӕр Аполлоны хайадисӕг уыдтӕн, уе вварстӕн. Сӕттӕстут? Куыд ӕвгӕсгӕ, афтӕмӕй фидар командӕ стут. Ӕрбадут уӕлӕдӕ. Ӕмӕ ныр та базонгӕм нӕ дыккаг командӕимӕ. Табуафси рахизут нӕ. Салам уӕ уӕд! Уӕ капитан чи у? Гаты Альбинӕ. Альбина, сӕхуыйны уӕ командӕ? Нӕ командӕ хуыйны Гӕлӕбутӕ ӕмӕ Джихойаг Исич, Гаситы Анжелӕ, Джиоты Любӕ ӕмӕ Пухаты Анжеликӕ. Уӕдӕ уал ӕрбадут. Тынг цымыдисон хъазты. Тӕрсын, тӕрсын. Кӕсут нӕм дарддӕр. Разӕй нӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы фыццаг тур. Алкӕцы хайадисӕг ӕвдисы йе мбӕлттӕн хуымӕтӕг дзырдтӕ. Командӕ цал дзырд базона, уыйбӕрц балы бакусдзӕн. Туры фӕуӕлахиз уыдзӕн, фылдӕр баллтӕ кӕцы командӕ сиса, уый. Знаг телекӕсджытӕ райдыдтам нӕ фыццаг тур. Нӕ хайадисджытӕ сты сӕттӕ. Сӕттӕ стут? Уӕдӕ уал райдайӕм Катя Табовси, Астаманы рахиз. Дӕ разы ис авд жырт истын рӕстӕг ӕмӕ сӕ ӕнӕжургӕ хъуамӕ равдисай. Райдау уал фыццагӕй. Сӕттӕ дӕ? Рӕстӕг! Фатима, Арден. Коста? Кардак. Дундур. Кардак дундур. Шаддон. Не ӕмбарын, чындӕр ныхас, ӕндӕр ныхас. Сахазытӕ. Растӕ. Сыкъатӕ. Рон. Остаз. Раст стут? Рӕстӕг, рӕстӕг, рӕстӕг. Иттӕг хорз. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг сӕ куыд райдыдта хъаз. Дарддӕр дӕр афтӕ. Уӕдӕ ныр та бахонӕм дӕ дыккаг хайадисӕджы Зӕринӕ рацыд ӕмӕ нӕ рахиз. Давайте равд авджырдым. Ӕркӕсӕм лӕмбынӕг. Размӕ дӕр рахиз. Сӕттӕ. Рӕстӕг. Фӕндаг. Фӕд. Раст у. Ӕхца. Къӕсис. Банк. Къӕссаг. Ӕркӕс. Кӕсалок. Кӕсалкӕн. Ne, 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 rastele van persze, resztek, resztek. Базыдтат фӕд, фӕстагтӕн дыста уӕйгӕнӕг. Анна, куы нӕм рахизис астӕумӕ. Кафгӕ, кафгӕ, хъӕлдзӕгӕй ӕркӕстӕ хӕстӕм, куыд сӕмбӕлыс. Райдайӕм уал хъазты Рӕстӕг. Ростӕ. Бозыртӕ. Бозыр. Ростӕ. Динек. Кувы. Свечка, свечка. Ростӕ. Ныв. Кӕсӕндаг. Фӕйнӕг. Ростӕ. Ведущий. Рӕстӕг, рӕстӕг. Хистӕр, хистӕр. Хистӕры хорзӕх дӕ стан ӕвзӕрдыг. Ӕмӕ ныр та капитан Залина! Дӕуӕн дӕр авд ныхасы, авд дзырды. Куыд сӕ ӕмбарыс? Райдыдта мадӕ. Хӕжал. Хӕжал. Чырысой. Раст дӕ? Раст стут? Эмблема. Иронау. Иронау? Рӕстӕг, Рӕстӕг, рӕстӕг. Уӕдӕ аппараттӕ сӕхи тынг хорз равдыста, ӕмӕ ныр та бакӕсӕм нӕ дыккаг командӕ хи куыд равдиса гӕлӕбутӕм. Альбина, рахиз нӕм. Капитаны райдыдтай? Уӕдӕ. Фидар дӕ? Бакӕс сырдтӕм. Баскодтам стилдӕр. Уӕдӕ райдыдтам рӕстӕг. Сок, сыкъатӕ, рӕстӕг. Шеф. Расту. Къахшеф. Кӕсӕр. Расту. Служи. Фӕнысти, зынг, арт, рисын, къахын, здухын. Дуар. Гуыдыр. Расту. Рӕстӕг. Рӕстӕг фашист. Иттӕг хорз Альбина равдыстой дӕхи. Хорз райдыдтой, дарддӕр сӕ феныс. Уӕдӕ ныр та бакӕсӕм Анжела йӕхи куыд равдисӕм. Рахицӕм Анжела. Мӕнӕ дын авджырдӕм бӕрцгонд сты. Рӕстӕг. Рӕстӕг. Фат. Расту. Кӕсӕн. Расту. Тих. Расту. Рӕстӕг. Рӕстӕг. Ныр та рцыдис Любайы рад, Люба рахиз нӕм. Бакӕс сырдтӕм, ӕмбӕрстгонд сты. Уӕдӕ райдыдтам рӕстӕг. Сасир. Раст у. Читри. Гуыбы. Арбуз. Иронау, иронау. Раст у. Хуссӕн. Хуссӕн, фынӕй. Уат. Уат. Цъус ма уӕ хъӕуы. Рухсӕн. Гӕлар. Раст у. Хуссӕн. Боз. Фынӕй кӕнын. Рӕстӕг фашист. Иттӕг хорз, Люба, иттӕг хорз. Ӕмӕ нӕ сыппӕрӕм хъӕдисӕг Анжела. Рахицӕн дӕ. Мӕнӕ дын зыдта. Ӕмбӕрстгонд дын сты. Уӕдӕ райдыдтам рӕстӕг. Сами. Раст у. Мусы ныхас. Mond is igen. Телефон, хӕтӕл. Бӕттӕн. Хонджен. Ӕндӕр исты зӕгъ. Хӕтӕл. Ӕхца. Ӕлхӕнын. Дӕттын. Нӕ журге. Рӕстӕг фӕсис. Ауыдтай, ӕвӕддӕр аппараттӕ уыдысты хуыздӕр, мӕнмӕ гӕсгӕ. Дарддӕр сӕ бакӕсӕм, куыд равдисдзысты сӕхи дыккаг туры. Дыккаг тур. Алкӕцы хайадисӕг дӕр ӕвдисы йӕ командӕйӕн зын дзырдтӕ. Алкӕцы дзырды аргъ у фондз баллы. Командӕйӕн йӕ бон у бакусын дыууӕ баллы. Туры фӕуӕлахиз уыдзӕн, фылдӕр баллтӕ чи бакуса, уыцы командӕ. Уӕдӕ райдыдтам дыккаг тур. Куыд цӕттӕ стут мӕ командӕтӕ? Фидар. Сымахӕм стыр ныфс и Катя рахизмӕ ӕмӕ Уӕдӕ рӕстӕг ӕндӕр гӕнӕн дын нӕй. Къухдарӕн чындзӕхсӕв. Нысан. Къухдарӕн баст. Къухӕнгуылдз, ӕнгуылдз хой ныццавта. Ӕхсын, ӕхсын. Дур. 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 Ныццавта. Дурӕй ныццавта. Низкая, да рӕстӕг, да рӕстӕг, Ez ды. Уӕдӕ дарддӕр кӕнӕм нӕ хъазт ӕмӕ мӕ ӕрбахонон Заринӕ рахизы астӕумӕ. Башкортаны уӕдӕ рӕстӕг. Уый ныхас фехъусӕм йеддӕмӕ. Иттӕг Мӕ зӕрдӕ вӕры. Уыдонимӕ схъомыл стӕм. Ӕмӕ ныр та бахонӕм нӕ ӕртыккаг хайадисӕджы. Табуафси, Анна рахизӕм астӕумӕ. Ӕмбӕрстгонд дын у? Уӕдӕ рӕстӕг. Раздӕр. Даргъ бӕлас, бӕлас, Édesanyja Darsa. Бӕлас. Бӕлас. Фӕткъуы, кӕрдо, къогъоли. Наз. Наз бӕлас, нӕ. Къоркъо бӕлас. Рӕстӕг, рӕстӕг, стыр бузныг Аннӕ. Тынг ӕй фӕндыди, тынг ӕй фӕндыди. Уырыссаг куыд ӕй загътай, бӕрц ома береза. Ӕз абон бирӕ ӕвзӕрдын кодтам. Ӕмӕ ныр та рад бахӕццӕ ис капитанмӕ. Табуафси рахизӕм астӕумӕ. Ма бауаз ашы. Рӕстӕг. Дын. Иттӕг хорз! Рӕдыд? Мӕ зӕрдӕмӕ русскӕй бабалӕдта, мӕ зӕрдӕмӕ русскӕй. Ӕмӕ ныр та бакӕсӕм нӕ дыккаг командӕйы хъазтмӕ, нӕ гӕлӕбутӕм. Ногӕй та нӕ? Ногӕй та. Бакӕс зырдмӕ, басгуыхтӕн у, уӕдӕ рӕстӕг. Одуванчику. Пузырька. Мама, мама. Згӕ. Рыг. Бумбули. Сусӕг. Сусина. Сусхъӕд. Сусхъӕд. Ныр та ссыдис Анжелӕйы рад. Рахиз. Бакӕсут мӕм. Ӕмбӕрстгонд дын у? Уӕдӕ дын кӕд ныхас ӕмбӕрстгонд у, уӕд рӕстӕг ацыди. Цъиу. Лыстӕг уынджы. Ого. Ӕхсын. Рӕстӕг. Пенамерын Любояхи куыд равдиса. Бакӕс мама магасканчон жырду. Растӕй. Дудуки. Чип. Пурти. Зарын. Микрофон. Кафын, зарын. Вода. Харина Фыссын. Поэт. Фыссӕг. Жих былтӕ. Жих былтӕ. Дӕзӕртӕ. Зог. Ардӕм хауы. Шаскомели. Ныхас кӕн. Сын. Дзырд. Дзырд. Мама. Хъуыдыйад, хъуыдыйад. Рӕстӕг. Мӕнӕ фӕстаг хадисӕг Анжела. Бакӕс жырдмӕ. Положик той. Ма дӕ хъару ма дӕхӕдӕг. Рӕстӕг. Гыццыл. Гыццыл стыр Разы. Разы. Рӕвдауын. Саби. Узын. Рангузын. Гыццыл. Разы. Стырдӕр. Сыстыримӕ сыстыри. Мӕсты. Ӕзымгӕ, ӕзымгӕ. Байрӕзын. Сырӕзын. Рӕзынӕг. Дархусонӕй заху. Нӕ иу вариант у. Рӕстӕг. Рӕстӕг фаст. Рӕстӕг. Ныхасы хъомылад. Регина, одесам бакӕсӕм, куыд равдисдзысты нӕ командӕтӕ сӕхи ӕртыккаг туры. Бакӕсӕм сӕм. Хъазджытӕ радгай фӕйнӕгыл ныв кӕнынц цавӕрдӕр дзырдбаст. Иу дзырдбасты аргъ у 10 баллы. Командӕтӕн сӕ бон у бакусын фӕйнӕ 40 баллы. Туры фӕуӕлахиз уыдзӕн, фылдӕр баллтӕ чи бакуса, уыцы командӕ. Райдайӕм фыццаг хӕдисӕгӕй Катерина, рахиз нӕм астӕумӕ. Ӕмбӕрстгонд дын у? Мӕ дын фыссӕм. Табуафси. Фыссын, фыссын. Журын, журын, журын. Тынг ӕввахсӕм дӕ, тынг ӕввахсӕм дӕ. Aztán ныв кӕнын Катя. Ныв кӕнын. Хуыздӕр сын ӕй ныв кӕнын, бомборгӕ. Шырдан, шырдан. Рахизырдӕм, рахизырдӕм. Галиуырдӕм. Комкоммӕ. Комкоммӕ журын. Иттӕг Ӕмӕ бахонӕм ныр дыккаг хӕдисӕджы. Зайнат Абовси. Ӕмбӕрстгонд дын кӕсӕм. Рӕстӕг! Дур, дур, зӕрдӕ. Дур зӕрдӕ, сау зӕрдӕ. Дур зӕрдӕ. Ай, надо. Ой, Доктор. Зӕрдӕ. Равдисгӕ ныв Думай зӕрдӕ. Ой, Журын нӕгӕнӕ зӕрдӕ Вона ти куди кажете, ти куди кажете. Иоик можно. Доктор. Иоик. Зӕрдӕ. Виток. Масса баллада. Ох, рагай куди добре вкусно, куд. Зӕрдӕ. Уарзон жена. Рӕстӕг фӕси, рӕстӕг, Зӕрдӕ, тӕбӕгъыл, тӕбӕгъ, зӕрдӕ, мӕнӕ. Ох, вона щирен і класно, щирен, куди каже хей, гей. Ӕрбахонӕм Аннӕ ӕртыккаг хӕдисӕджы табуафси Аннӕ. Хӕсот фыссӕгыл. Мады зӕрдӕ. Ага. Рӕстӕг! Адӕмон. Шаско. Уӕдӕ нӕ абӕлӕттӕм бакастыстӕм, ныр та бакӕсӕм гӕлӕбутӕ куыд ахъазынц. Сӕйраг гӕлӕбу. Балконхайгӕ мӕнӕ ды фыссӕн. Райдӕм сау, иннӕрдӕм. Раставыс. Body. Ruvas. Terpus neden? Gol. Ӕмбаргӕ ныфсы. Golay. Gol yaşıt bu gayrı. Анжела рахиз-ма, ды та куыд равдисдзынӕ дӕхи. Бакӕс дзырдмӕ. Мамӕ гӕсгӕ чон зырд у дӕ бонӕй суджы равдисын. Мӕнӕ ды фыссӕн. Nefsime nahişe. Мӕн дӕр давай Рӕстӕг ашыд. Фӕндаг. Ласӕг. Тынг ӕвдисы, тынг хорз ӕвдисы. Тынг хорз, Анжела. Люба, рахиз-ма. Дӕр шыд. Бакӕсон ныхасмӕ Рӕстӕг ашыд. Body moguna. Ӕнкъард. Enkart. Rinchen. Эрмароса худ. Боргӕ хосӕн. Фензету. Ya finci rastu. Ya finci. Уе. Йӕ фынсӕуы. Фӕрынчын. Грипп. Ya ya finci zoga iştirder. Ili ya zoga. Йе зог, йӕ фынджы. Ya finci alır amcası. Vada. Йӕ фынджы Кӕнӕм дӕр сӕ, фӕлӕ кӕнӕм сӕ. Ӕнкъард, йӕ ӕнкъард йӕ ӕнкъард йӕ фындз ӕнкъард шы, йӕ фындз ӕнкъард. Йӕ Ӕрфгуытӕ. ӕнкъард ӕнкъард раст у, йӕ фындз дӕр раст у. Мӕ мӕ быннаг тас у. Иу чысыл рӕстӕг Йӕ худ сыдӕр, йӕ фындз. Фындзы руадзы. Ӕртӕ бакӕсӕм, Анжела йӕхи куыд равдиса. Рахиз мӕнӕн. Равдис мӕнӕн, Анжела. Бабарстгондтой. Мӕнӕ дын фӕссадымӕ рӕстӕг ацыди. Мурти? Сӕр. Сӕр. Жых. Шастком. Колобок. Стыр хъустӕ. Стыр хъустӕ раст у. Хъусы. Бындж. Хъусы. Сӕры хъус. Сӕрӕй. Хъуаг. Хъусӕй хъуаг. Сплетнёта. Дам-думга. Сусӕгӕй хъусӕг рауичи у чебурашка учи. Лӕмбынӕг ӕм бакӕс. Адӕймаг уӕвйы. Журын нӕй гӕнӕн. Адӕймагӕн йӕ сӕр. Нӕ жургӕ, нӕ жургӕ, нӕ жургӕ, нӕ писка. Йӕ сӕр. Нӕ зонын, нӕ хъусын. Исты ма зонын, ныв кӕнын. Нӕ фехъуыстон, ма зӕгъ. Хай хъус, мӕ йӕ нӕ зоныс, хъус, Рӕстӕг фашист. Рӕстӕг. Искӕй сӕрыл дзурын. Нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ, хъазт фӕцис цӕуыл абон ӕмӕ ныртӕккӕ базонӕм нӕ абоны хъазты хатдзӕгтӕ. Чи бацахста дыккаг бынат? Ӕмӕ дыккаг бынат бацахстой 31 баллимӕ. Цӕгӕй тагъддӕр гурам. Амбӕлӕттӕ! Дыккаг бынат. Байуӕрста. Ӕмӕ нӕ алӕвӕрды уӕлахиззаутӕ та систы гӕлӕбутӕ. 32 баллы, 32 баллы. Иу балл ис ӕхсӕз ӕхсӕн. Фӕнды уӕд, фӕнды мона. Ӕмӕ нӕ алӕвӕрды сӕйраг приз нӕ чысыл кӕфхъуындар дӕр сымахӕн. Ныр та нӕ зынаргъ командӕтӕ зӕрдыл дарынӕн фӕйнӕ конкурс исиккам. Раздӕр рахудут. Бахудут. Иуылдӕр стут тынг рӕсугъд. Сӕттастут? Кӕфхъуындар!